Na law. A, wai garai nga. A, bu daw a le gwa. Dai pun lin min ta wa a htam pau ngai wa. Chwa re mare, ngai ma pa sing hkaw mare. Ngai ma dut ai mare. Ngai ma jaw nya, hpa re n chye na re. Dai pun lin min ta wa. Dai maga mung anhte i ngu mayu gaw. Dai mung ting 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 rai hkrak ai ngu ga re. Hpa majaw nga yang anhte gaw, Roma yan, Roma lu gaw, pa e ngu dai wa, anhte n mai shaga dai ga, anhte a matu akyu n rawng ai. Hpa majaw nga yang anhte gaw, dan ngu tsun na daram re ai amyu, dan ngu tsun na daram re ai mungdan wa, anhte n lu gaw da shi re majaw, dai ga n mai tsun ai ga re. Roma ya in Roma lu nga jang gaw, dai gaw gara kaw du jang lawan wan mat mat ngu hte maren sha re. American ya in American lu ni le, ba hpit le wa, muk tsa pyi ni, timyin machyet ni, wa nyaw ni, nan ni, dai hku, nang kadai hpe mung, tinang dabaw mahta bu su, twa le maku ne, shaw le mashaw ne, ne, tinang grai gaw kaw, amya ji woi hta pyi, kapat tsa mala i dai hku. Mai le, shan jahkraw law law la da, pyi ya hpa lai, sindan re i pawn htung law. Ndai ga nan tau nam tum mung dai kaw hkrai rau re law. Ku ra le. Roma lu ni re gaw, ngu i. Dai gaw anhte n mai shi ngu ga re. Mai gaw mai nga akyu n hpu ai. Dan na wora Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai chyum, laika kaw rawng ai. Yawng mayawng galaw na ahkang nga ai, da rai timung, yawng mayawng hte wa akyu n byin ai da. Shadaw shangang ai lam i n byin ai, ngu lam tsun ai. Dai majaw, ya, numsha ni a lam tsun wa jang, kanu ni gaw kabu numsha ni yawn hpang na bat gaw n kam sa sai. Dai hku gaw n re yaw. Tsun jaw man re, tsun la man re ai. Ya, anhte a kam maga, anhte a maga gumla hpe tsun ai re. Ndai ja ni, lungseng ni, ndai sing ni gaw ntsa hkan e n taw ai da. Rai kaja mahkra gaw atsawm magap da, o, kata gaw rawng ai da. Dai majaw, ndai hala hyin lin rai sai kaw na gaw, rai manu ndan sha da yaw. Dai na nbung katsi na wa hpawt sai rai. Dai hku re. Dai tinang a, ngu mayu gaw, kun hting na lam hpe tsun ai le i? Dai, chye na jang, chyawm ai, okay. Rai sai. Dai hku re. Rai jang gaw, dai rai sai. Dai na, ndai, anhte a htunghking, anhte a makam, lam shagu hpe ya anhte, mi sha mung myu sharawt, ningbaw wa mung grai tsun sai i, anhte a mungdan hpe anhte atsawm kun hting ra re majaw, pu let ba let dai ni anhte shagun nga ai. Ndai sumtsan mungdan pyi ma du sayang pyi naw gaw, nang kaw du sai kaw na ngai la ma ren gaw n kam tsun sai, nanhte rai na hte tsun ai re. A, manu da, moi na wut chywi le ni lawm sha mu, anhte chyawm lawt sai, ngu na nang kaw nga kau na rai nga le. Zim nanhte dai hku n myit ai majaw, naw shakut myit nga ai. Ning re dabaw ya lam ku hku na anhte mahkri shawn, myit yu rai na ndai, jahtum du hkra, jahkring jahkra sha n mai ndai kun hting kaja. Ngai masum ning rap atsawm nga yu sai la re law, nanhte ngai hpe hpa baw shadu i nga, ngai lai wa sai lahkawng ning rai, rai myit su re law. Dai ning rai na she ngai ya na zawn re pe re yaw. Dai hku n mai. Dai kun hting ai magam bungli hpe, oh, jahtum du hkra, daw jau ai myit masa hku na anhte kun hting ra ai ngu. Tinang hkum hpe ma tinang daw jau ra ai she re law. Dai n rai jang e, kam mara e dai hku byin Wunpawng a matu, i mungdan a matu, amyu a matu, Wunpawng a maga gumla a matu, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum rai na, i jahtum du hkra daw jau ai myit jasat hte, kun hting kaja tai sa wa ga, ngu na i, anhte daram ni jawm myit jawm mang, kun atsam jawm lau hte rai sai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba dik sai law, manu dan ai mungga hte e htawn tsun ai hpung up sara kaba hpe chyeju dum sai. Dai ten hta anhte mahkawn langai mi hte e Karai Kasang hpe grai jawm shakawn ga, 343, dai hpe shakawn ngut jang, hpung up sara kaba kaw na shaman ya hte, amen hta masum mahkawn nna, nawku hpe hpung dim ga.